Nalo kongsa. Oh, ko barong pe. Kelang. Oh, Diphu dam ko. Kelang. Diphu da. Lak ko. Tu jana thapon pon taru hemso. Kelang. Kardik su kelang lek. Oh. Ko sang sin aho PC van aho. Pi ne taru hemso. Oh, ko. Ile. Ipi boroi boroi ni. Yo. Ba, ko pirthe dalom ekdom. Deni ma? Choklo. Kedo hedi hanti ave ko. Hanti ave kali Diphu pensi vanglo. News le lang ta kache ekdom la Karbi hian kachipu to. News le lang te, pi le lang ta, Karbi hian kachebohong. Lahai lok dong sa. La. Ning hanti ave ho. Oh, ko vam so ta. Kam hai. Lake hedi. Neli nang nang than ai lo. Neli non Diphu pen vang tholo. Hadak Diphu la donrap atum anta hedi. Mane ningri jo ningri hai lo. Itum rong atok dokoksi lahai lam ke kachinine cholo. Hadak Diphu rongsopi thu ke asan chom san chom ati uvan dunglo. Ke ko Diphu pen vangchot. Tahe. Lason la hotel pini sa jun ta no lo kalang pen pu hedi kachisor sar sita. Ale bile sor sar ke he. Non itum Karbi Anglong kahori isai alam ke. Hala Sainik School Langlokso alam lo mati ko. Halabangso alam lo apot Gorsing Timung lapen i Lumding KSA atum si kachipho pulo he. Non ke halatum kachipho abang bithu ko KSA atum mati than thulet le. Gorsing Timung mati than thulet le. Tuliram pen APHLC tu bhongrong. Peja lo lake. Peja lo lake. Si. Peja lo lake. Labangso alam nang chinine dal. Neli matha teng de labangso alam puta ke. Lapu klem lote mane APHLC ajakong boppo pusi la. Ini jal kikuri ko la. Ajakong kapabopji aphan ma pu. Mei ko. Itum Karbi atum aphan ke iphu tarlok, bang ke i chodalo, i heje dalo. Lalo. Lake ba Bongko Sina pu RS pu he. La J I Kathar ke puver ke ahok lo. Ahok lo. A-ok pen athu nangkarnu bang ke. Kachepho ke ili Karbi hiat. Non ta APHLC ta Karbi lo ko. BJP ta dak Karbi Anglong ke, Karbi lo. Karbi lo. Congress ta dak Karbi Anglong a Karbi ta ke Congress le dun ta he Karbi lo. Karbi lo. Labang chichini nangchilang Karbi atum. KSA atum ta Karbi. Oh, KSA atum ta Karbi lo. Karbi Anglong a KSA te Karbi lo lake. Labang chini nangselang, anke non abang ke hedi. Mo pen ale, neli lam nahimut pen lo. Neli kaningje MG pu abang ke APHLC ta Congress aphan aning thi nangne. Congress atum ta APHLC aphan aning thi nangne. BJP atum ta APHLC aphan aning thi ra nangne. Ako APHLC ta BJP aphan aning thi ra nangne. KSA atum ta aning thi thap ra nangne, nangne. Pen nep thap ra nangne. Nangne. Ake, mane halatum ta aphrang phrang pen ta do-o ta ho ha konat neli lapuson halapuson ta he. Kasorsar abang dojai mati ko. Lake labang si, ta pasi sorsar ye aphan nangkartu dun abang dokoklo. Lalo. Adak. Adak dokoklo. Dei. Lapusi non lake Sainik School alam pinak apot. Latum ke nana lam chepangjar adalu non ilitum la. Karbi hian se. Ano tina theklongle mati ko. Laso alam chepangjar jokplotji le pute, laso chepangsam-iji ke, hula Sainik School kebiji pu adim arong arai kedo atum rong ko-an ma, halatum alam abangsi. Enangpo ko nangke. Lalo, lalo. Biji ma bibe. Halatum ha arju nangpo. Oh, biji ma bibe di. Halatum si KSA atum aphan, ba APHLC atum aphan, BJP atum aphan, halatum si ingsai nangpo. Ingsai nangpo. Dei. Halatum si ingsai nangpo. Anke, hala Sainik School kebi arong arai, arong asor Langlokso, Langlokso lo bola. Langlokso lo. Anke hala dak alo adung arai kedo arong atum ta, Sainik School nangne bilongle puke pupe ko. Pupe. Adim le langnar pipi no la dak itum puruk pang kedo adim. Thesere thekongbong. Itum ta cho-e chosom-etlo. Pu alam do. KSA atum ta kipu ke lapu pulo he. Hatum ta binang pulo. Sainik School dovek nangji pulo. Ete kroidun no hala along aprek de bino bang kroidun nang mati ko. Kroidun nang. Dei. APHLC atum ta binang ne pulo ke pulo mati ko. Along aprek le bino. Along aprek le bino buke. Ente ladak vek nangji pu ajak ke koson ajat lo lagi. Oh. Dei. Oh, la monit kave adim ajaga. Lake hala Langlokso adung arai la Sainik School kebiji pu aphir arong arai kedo arat a-Karbi arat amat kachinek akam chalo ne pu dang kachinek, kachinek ti ko. Karbi hiyang chichinek, chinek. Chalo lagi. Ai, chinek lo lagi. Hei. Lapu avelo, ne chini ateng abangke lasi halatum, awa, pela halatum kipuji alam kopima lale inghong prong na. Kangsai ke la Langlokso, hadak laso, la Sainik School kebi adim, binang ne netum thurthe hu pu alongle phelang ke konun bek atum he. Halatum pisi puji ma, halatum amuk se nangpo. Anke khei charvo re jokplot tahai. Ala, ala. Han velo neli kechini ko. Ai, halatum alam amuk abang. Isivet nangpo. Hadak masa rong abang mati ko. Hadak masa rong abang lo. Ansi non ke kecharvo. Non ke pirthe dang chethang delu. Kachikidnap tang ho, mephi kachikei tang ho. Lahai ke laso alam ansi ili Karbi hiyan si. Ako ko. Bang bhedi. Ne matha elo. Chepa abang. Li. Ki-i abang therak ri, kelang abang therak ru. Ya, langsong do atum abang ke theding atum sa chibohong lo. Puai phi seta, emethang Karbi jan mati ko. Hala arleng kethe pu kachikrong atum, ne kethek ser ser atum, atum abangsi. To. Ili rong ro kedo purhi avepin akamatha anta ave langdam lo te. Ave. Chibohong re ma. Ave, ko. Ave. Itum rong do ke samjin chibohong ave, chingchek ave ma bu. Oh, oh. Halatum angsong hang chibohong re. Alangtum BJP alam nangthan dei itum kroilo. Kroilo. Congress alam nangthan dei itum kroilo. Oh. APHLC alam nangthan dei kroilo itum ke. Kroi si pahai bomle mati ko. Pahai bomle. Matha lantha. AKSA atum le bang setame lapu le klem nangje puta kroilo. ADC uta ADC joklap lo, rat atum pura itum joklap lo. Joklap lo. Pahai talo. Pahai talo. Ako lapen. CPM. Kalilo. CPM ke heri lo. Anke heri ako la Congress. Congress. Congress joklap nang ko mali. Rat atum. Itum joklap lo ko pahai lo. Ako non BJP lo nang talo. BJP joklap mo nang ke. BJP sorkar si keme. Katai pahai lo mati ko. Pahai lo. Lasi son thang me itum ke non ta. APHLC le jok nang lo jokpo. Jokpo. Nang ke joklap po APHLC. Thang me lo. Alang ke. La, iphan ichine kara thelak lak de. Rong aso atum ke, alangtum nai polling. Mabu. Nga lo. Nga lo, sorkar pahai ta, itum alangtum alam lo mati ko. Nga lo. Ma, ma huang de. Chekak nang. Chekak nang, neli ke kelak ta kelak lo kang, chir lo ko. Neli ta jo ladak dam nangpo ho. Dei ho.